E di diestres edishon di Beach Clean Up organisá pa AHATA ta na kaminda. Pa tur e skolnan interesá, dia ocho di òktober ta último dia pa inskribí, pues mañan. I pa gruponan partikular òf di kompanianan ku tambe kier duna un man, dia bintidos di òktober ta último dia pa registrá. Kòrda bon, interesá, esnan ku ta interes ta kresiendo konstant e último añanan aki sí. Ta increíble con manera nos a bisa aña pasa nos ta tin dieshete scol cu a participa de dos aña pasa nos ta tin bintiun scol e aña aki caba nos tin binticuatro scol e deadline pa scolnan participa ainda no a pasa y nos ta wardando pa dos of tres scol mas participa registra. Nos ta invita scolnan cu nan ta di bases bay ariba, preferibel muchanan di derde bay ariba, pasobra nan nan tin mas idea di kico pa mishi y kico no. Si e mayor ta desea manda un mucha mas chikito, nos ta prefera pa e mayor mes bay cune y e mucha ban bisa ta habri e saco, ta tene e saco habri y e mayor ta esun cu ta hinca e sushi den e saco. E ta pa preveni cu nan ta bay mishi cu cosnan cu por haci nan daño. Tambe e leaders di nos gruponan ta papia cu e muchanan prome cu nan ta bay cuminsa tin un manual cu instruccion cu e muchanan tin cu sigui pa nan mesun safety y tambe e scol ta haya un un brochure cu informacion cu e muchanan tin cu haya prome cu e dia mes. Dus con nan tin cu bisti, bo sa con nan tin cu actua pa asina tur cos bay netjes. Aunke ku den ultimo añanan sushedat lokal a disminuí, sushedat ku ta bin di laman sí a keda meskos. E ta bin di e barku, di e botonan ku ta pasa rond di Aruba. Tambe nos ta haya ban bisa boternan di di ku ta bin for di Rusia. Nan ta diferente tipo di sushedat ku nos ta haya. I tin biaha tin artefaktonan interesante tambe ku nos a haya rond di e isla. Manera, wèl, nos ta haya remedi pa bestia ku ta bin di diferente pais ku nos no sa kon nan a yega Aruba, dus nos ta imaginá ku ta bin for di e botonan. No ta solamente via nos clean up nos ta haya informashon aki, pero tin asta hopi turista ku durante nan vakansi nan ta preferá pasa un poko di e tempu i yuda nos ku e limpiesa di Aruba. I nan tambe ta trese informashon di diferente produktonan straño òf tin biaha nan ta puntra nos pa nos a haya sa kiko nan ta. E areanan ku lo konsentrá riba nan ta Parke Nashonal Arikok, Wariruri, Baby Beach, Greyfield, Boca Grandi, Zeewijk, Santo Largo, Bushiri Beach, Eagle Beach, Arashi, Duinen na California i Alto Vista. Pa esnan ku ke ainda kier partisipá no tarda pa yama. Yama 582, 2607 òf manda un email na vanessa at ahata dot com.